La molechina è caduta, non si fa niente Che duelli Bello Basta, mangiate abbastanza A fare il ruttino Sì, facciamo il ruttino, facciamo il ruttino Aspetta, aspetta, mi sono sporcato il dito Anche il formaggio Ruttino, ruttino, ruttino Ruttino Ora lo facciamo un ruttino, abbiamo mangiato tanto Eccolo qua, l'abbiamo fatto Brava Che anticori che vuoi fare i bruttini? Un altro ruttino Se ti metti in verticale riesci a farlo meglio Ruttino lo sai Mettiti in verticale, così Così, così, così Così li fai prima, dai Brava, piccolino, dai Brava, piccolino, dai Brava, ne ha fatto un altro, brava Ma questo non lo puoi mangiare Brava, amore, concentrati che ora esci Brava, un altro ancora Brava, amore, hai mangiato di corsa Che avevi fame Brava, piccolino, brava, un altro ruttino ancora Brava, amore Tutti li sta facendo, tutti insieme Brava, amore Bella, amore Dai, piccina, dai Che ce la fai Bella, amore Bella Bravo, un altro ancora Allora